Ni suhupiɛlli kana niriba suhu ni ka ti tooi buɣisiri biɛla biɛla comedy program ka ti yɛli ni alahaʒi ka kpaɣa yili zaa chi yɛn tabi sɔŋ ka ʒii maa chaŋ viɛnyɛliŋga n tiɛha din ku yɛn nyɛ ti ʒii maa nyɛbili ku nyɛla din sani Vena nim yihila binyuri palli ka bolli sports water active sports water n bala maa lala active sports water ŋɔ maa di nyɛla din mali alaafee ni alibarika pam n tiɛha di zooya pam ka binnyura maa ku yirina ka bi niŋdi bin gaba gaba niŋdi di puuni chemicals noo din ku yɛn chɛ ka A puuni go n-yiɣisira, ayi, ŋɔ maa ŋuna n-tɛha kom shɛli a ni ku mi maa ka bɛ lee ŋmahim bin suma niŋ di puuni din chɛ ka di kpaŋsi a daalaafee viɛnyɛliŋga. Bɛ ni nyɛ ninvuɣ shɛba ban zaŋ bɛ nuu pa ti ʒii ŋɔ a zuɣu ka yɛli ni ti ku ʒini buɣisi maa ka ban be yinsi, ban be kantinsi bee ban ku be online ka sokam tooi monitor program maa din ko n-chaŋ suhushiina ni suhupiɛlli niriba suhuri ni. So n-tɛha dini ka ti ko n-zaŋ pa ti pɔhim maa zuɣu, dini ka ti yɛn kɔhi pam. Ba ti ni ku niŋ ka ti kɔhiri kom ŋɔ maa, ti lahi nyɛla ninvuɣ shɛba ban ku yɛn zaŋdi yɛlimaŋ suma n-yɛri hankali yɛltɔɣa din ko n-chɛ ka salo ban be kantinsi diri anfaani n-tɛha niriba pam ban mi ka kpaɣiyili zaachi o ni chaŋ Maka n-gili chaŋ tiŋ dini ni tiŋ dini maa zaaha bɛ mi ka o deegi hankali parisi pam. So saha shɛli kam ti ni ʒini ŋɔ maa ŋun tooi zooi ka o piɛriti m-piɛri yɛla maa sɔŋda din ko n-chɛ ka ti gba nya dunia ni neesim ni chaŋ paai shɛm. N ko niŋ o marihabi ka puhi ka puɣi pam domin kantiŋ ka o yina. Zaani mini lɛbili zaaha m-be o nɛma maa puuni maa. A mi saba mini gurima beni ka chɛ bɛ ŋmahi ŋɔ maa bɛ yɛli ni ban yɛri li maa tim be tim be di puuni ka teenkɔbiri maa daa yi halfway ka bɛ. A lee ŋme a naa marafa shee a yɛli ma ka m miri ya. Okay, din pala bɛ lee niŋ. No, binshɛɣu ni niŋ. Naawuni niŋ a barika niŋ ka n ku yɛli ŋɔ maa Vena nim maa bee sports Water. Water m-bala maa din ka ti boli sports water maa. Kom ŋɔ maa man mi nyuli kamani gaɣ yiŋga ŋɔ m mi nyuli hali ni maka ka bi di bindirigu chira ata ka n ku nyu kom ŋɔ hali ni maka yiŋa ka bi di bindirigu. Dagbamba ŋmɛbu ŋahiya ni ʒini guli bi bɔhiri bɔɣu bi duɣira ka China nim yɛli yaa shilaku fanshiya shiinɔ ŋa. N yaba di lara a gba o Dagbamba ni ŋmɛri ŋahili maa o manager yi lari la bɛ mini la ʒiri ka n ʒini niŋ ma muɣu mini talimi ka n bɔri ni n niŋ daadama nim nini bi tiɣi ma Ghana yi paai Saudiya n ŋmanila gomlanti ninsal nini ni bi tiɣiri o nuu ni bini maa to di paai ti ŋɔ maa Naawuni zom ti na m-bɔɣi man pun yɛli ya yɛn yɛn niŋla adalchi Alhaji maa maŋmaŋ mi m biɛhigu ni n je ʒiri lala ka Naawuni nam ma mabia. Man kuli bi bɔra n nyɛ ʒiri n ni lɛbigirimi. Man ku nyɛ ʒiri di kpuɣiri ma la tiri. Di zuɣu m bɔri ni yi kpuɣi nua ka n na ku zaŋ kɔɣibesili n suhi adua dunia zaa ha. Ban be Maka, ban be Ghana, ban be Nlele, ban be Kuutubu, tinsi yuya ka m boona maa, di guugimi. Miri ka a bɔri ni a guugi baŋ location maa ni nyɛ shɛli. Zomi Naawuni imaani ka yɛn niŋ. Kpuɣimiya nua, shafiriya, shafiriya, sagindahin gɔin, sagandahin gɔin, siiri kumbu baaya, siiri kumbu baaya. Adua saɣirila a bi miri chɔri lan ni na zaa. Sakurujɛn, sakurujɛn, sagani n miya nuna, sagani n ya miuna, sikuta kunjɛn. Sakuta kunjɛn fiilim buŋ fiilim buŋ fiilim buŋ tɔri naam maa zaŋ wɔbisi nini to ti ʒiya ŋɔ Naawuni deela ti daadua maa ŋun kam lee ŋma ʒiri o bɛ nya chance ko adalchi ka ti bɔri ni ti niŋ zom Naawuni ma aye manija man mini o bala silimiin tiŋ polo ka a bihi ku yo a ti a liɣiri ni a chaŋ Maka alepile maa ni yɛn she ka niŋ gbaŋgiraŋ ka niŋ zuu maa n nabi ka n paɣa ŋun daŋ yiŋ na o bihi ban ku ʒimi ti yooi duu ka o daa niŋ Adisa yɛli maa biɛli ka o taai kpaligi liɣiri ka yi niŋ yaa n kahinda zalima yaa zom na Maka liɣiri ŋɔ ni shiri ku du duri shɛli ŋɔ maa ka a bihi taha ka di nyɛ a nyin bi shee Maka tiŋgbani ni gba ka n daa chaŋ silimiin tiŋa n fɛli silimiin tiŋ chandi mi Kaman ŋmɛ na Sangali airport. Oh! Ni ku ŋmɛ na Sangali n di hey hey salam da so. Gur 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 ni ti lahi nabi kotoka. Mɛ ka kotoka ka n ʒiya ŋɔ bɛ ni kotoka bɛ. Mɛ ni ŋɔ Naawuni dahim ma mi. Naawuni zom ti na m-bɔŋɔ. Ma Ghana ŋɔ bee eh ti northern region ŋɔ ti dihi ti dihila binshɛɣu kam tabili kaman kɔbu. Dagban dihi kɔbu tabili pam. Ka m ba so da tirata. O mi mila o bia maa ka o mali nimmɔhi tuma, ka o zaŋ tirata maa ti o dapali maa ni o yusim li. N-zaŋ o zaŋla tirata ŋɔ chaŋ ti kɔra, ŋun mi o ku kana a puni, o yɛn sɔhimi, o yɛn kpɛma n-dina ti nyo naa maa m-bɔri ni m paaki n loori maa biɛla ka chaŋ baanjira. Ka o ba o ba piriba maa ritani ŋɔ, Zuŋɔ a bɛn chaŋ baanjira! M po Naawuni, man koli ŋɔ a bi chani baanjira! Ashee zuŋɔ a yi bi chaŋ baanjira, o ni tooi zaŋ one acre n-ko chira a ni. Amaa ŋun dee ku chaŋ baanjira 2 minutes kam o kɔrila yi ka pihita. 2 minutes kam o yɛn kɔla yi ka pihita. Chief ka booma di ŋmani la. M be n booi a daa ka nimaani ka yɛtɔɣa zaa ka boora a daa bela ni. Ah, n zuŋɔ zaŋla yika maa n ku hali kama lehimi asiba 6 ka o ku ku hali ni zaɣim 5 waan yika ka na bi naai ka o ba kari o naba na puu maa ni n ti buhi o tuzo maa ni ŋɔ ah ka wula ka a dapali tumdi o tuma ŋɔ la a bi chaɣ o chaŋ baanjira ŋɔ oi man zaɣisiya yoori chaŋ baanjira ah o ku kom puu maa ni a ka naan chaŋ baanjira ka n zaŋ a bia kana ŋun ta ni ŋɔ a bi kari o ba n yɛli ma ni ŋɔ zani ma chaŋ baanjira ka o dapali chaŋ baanjira o ni labina eh N yɛli ya 2 minutes ka o ko ika pihinahi ni ata ka o ba piri maŋmaŋ bilifiya o ku lan be chaŋ o ba piri yɛli Abukari a bia ŋɔ maa yina nyin cham baanjira cham baanjira Abukari ŋɔ maa a ku bia yina nyin cham baanjira a ni ŋɔ yɛba a gba yɛli pun chaŋ o chaŋ baanjira din beni ŋɔ maa naan lan beni Naawuni di chaɣ ti ŋma tab ʒiri Naawuni chaɣ ti niŋ imaani ti kpira lan yi o ya n kanna tiŋ puni ka tuhi bɛ ya maa pukpari so soli ashee pukpari ŋɔ ŋun bɔhiri o mi Saa maa paaya ka tikpirala ŋɔ ŋun bi wum ashee o mi ni yirina bi ya maa saha shɛli maa, wahu valila bua. Wahu n-ku waɣ mahili n-vali bua. O ni ku yɛli wai ti puu maa ni saa maa paaya, ŋuni ni tani Naawuni zuɣu valila bua. Bua ka o vali zom Naawuni. Saa paaya ka di ti ʒiya o valila bua ŋɔ maa. Ala ka ya maa gba di yiɣisi wuɣili di naam maa. A ni bilivi ni ashibiti ni zoli ŋɔ Dagbaŋ bia na mi baɣili o paɣasaribila. ni o ti zo n-zaŋ ba kanna ni o ti kpa zoli maa. Ma booni Roman Catholic a baŋ la zo gbahinli maa ka o ku baɣili paɣasara ayi maa kanna ka nyaŋ taai maa ti tahi. Ka bihi maa yɛli ni ŋɔ ŋahiba ka chaɣ ti shee ka a duha ka ti naan ba ŋuni tahi ŋɔ fiilim ya free o no n-dahim no n-yi o jɛni o vuhiri ka ŋun ʒi tooni maa baŋ ni o irin di wum o o naan zaŋ o nini la kpaŋ ka na ŋɔ o vuhi maa ka lahi no n-daan yi ka a ni o ku duna zoli maa ni ka o lɛbi lu nimaani o ni niŋ sabi maa ka ti zaŋ o chaŋ Zajala ashibiti ŋɔ ka bɛ ti kpɛhi o kokoliba pihiyɔbu ni ata n niŋli pihiyɔbu ni ayi dama a daa ka nimaani maa mani je o bɔri boobu yɛltɔɣa pam bilichimbi tu ni a bɔri boobu la Naawuni zom ti nambɔɣu Naawuni chaɣ ti niŋ imaani n biɛhigu ni n ku jɛla ʒiri n gba life ni yɛ shɛli m-bala Ʒiri ŋuna, maa mini ʒiri bi tɔɣisira. Small boy so mini o ba n-yɛn zabi. Ashee bia ŋɔ nyula erin tiraimo. O ni ŋubi tiraimo maa ka kuna ka o ba ti tiraayiri tiraayiri shɛli ka o di ta ni ŋɔ, Fara, a bi lan mi a bia zuɣu. M pola ya Rasulillahi ka a lan yɛli yɛtɔɣa shɛli a ni yɛli ma m po na ni bi ti a karinya karili a kpali nyaaŋa nyin bɔhim ma. Ni ti a karinya karili a kpali nyaaŋa ka a bi nya yum maa hali ka di ti naai. A ni o bara ku ŋun ba ma maa o ka ba maa yi n-ti rɛnti ka ku che dɔɔn maa niŋ yili maa ni. Daa n-ti a ba karinya karili ŋɔ. N small boy so gba daa chaŋ ti ŋubi tiraai maa o ka bɛ niŋ zabili. Ashee bɛ ni niŋ zabili maa ka bɛ boli assembly maa ni o kana ti gooi zabili maa. Ni o bi tooi gooi li ka bɛ lee boli police. Ai bɛ ni kana ka n zaŋ a guui gari ŋɔ n-guui gari ŋɔ n-nabi ka pun zaŋ li za palli n-ku gɔhi assembly maa maa tapaɣa n-ku mali pali kaɣinli ka vaai guui ka bɛ ku chaŋ ti zaŋ baransinima m-bɔri o shee. Man ʒimi ka o ti guui kana ni ŋɔ chief ma ya ni ŋɔ n kanami ni ti kpe a yuli ma ya wula ni ŋɔ ai some small fight ka n nya m bela fight maa ni ka waari kom so ku kana n-ti ku go n-nɔri jam jam ŋɔ. Ma mini la ninvuɣ so ka bɛ ti ku vura ni wɔnrɔbili wɔnrɔbili m-po nambɔrɔ ka m mali zani ka biigi o tapaɣa ŋɔ ka yihi tibili maa small fight maa ka ban zaŋ soojanim bɔri n-chɛ ma yɛn yaba ka small fight m-bala tɔbu ka a ŋmɛ maa a ni tooi karigi irin asabili maa tibili ŋɔ ka lahi bɔri ni a be irin no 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 shɛli ku yila laa kaman daa ku yɛn ti so mɔma Naawuni ni sɔŋ a, Naawuni zom ti nambɔɣu. Yaŋɔ, yaŋɔ ere fluti ni daa na ku mali yaa, baaŋa yɛn niŋ binshɛɣu shɛli ka di ʒiya ni bɛ ba moto ni yina daa doli maa, ka n zo so ku puhi o, kuhi o ba polo n-zaŋ da mapuka. O kanami ti da kpam lama shɛɣu round about ŋɔ, ka nya piiŋpiiŋ ni kanna zujuŋ zoli maa sirigili ni maa na, ka o pun guhi gɔhi piiŋpiiŋ maa. Ashee farifari ni n-zaŋ kum kuni na voringu. Ŋun bi mi ka ku be tooni ku nya piiŋ, o ti yɛn nya saviligu piiŋ, o ti yɛn nya di yɛli. O ŋun bɔri ni o bɔhi ba, ai, a zo ka baa ŋɔ yɛn bala yaɣ shoo maa yɛn niŋ ka ku nya piiŋ ka o dola, o nini ti yɛn neei boliga. O shɔɔtim ka naan kpuɣili o bɛlli ŋɔ, bro, niŋ ma transfer ka chɛ ka n zuɣu niŋ flute n-chaŋ boliga ti bahi yoli. Zom naa shiri pɔi niŋ flute hali ni boliga. Naawuni zom ti nambɔɣu. Tim maa di mali yɛla pam. Small boy so n-ku ŋubi li. Sachets kɔbisita ni pihita. N niŋla kɔbisita n yihi pihita maa ŋuna. Yi sɔri a ka nimaani. O ŋubila laa ka di niŋ garagara ka malaika mɔtu yaa niŋ wula. O ka ti dabi o ka ti dabigi nyɛvulibili maa. Marisa o chaŋ Ecuador. Ashee sama na doli Ecuador. Kama gbaya ni ka ti booni Ecuador maa. So o ni chaŋ Ecuador maa, ah, ka bɛ zaŋ o yina maa mi bɛ ku yɛn sɔɣi bipolli la bɔn bɔhi bɔhi sama din beni. Wai afaari ni niŋ inna alhamdulillah na'amaduhu. M bɔri ni n bɔhi salo ŋɔ maa ŋun samli be ti ma bia ŋɔ maa zuɣu ka di yoli ka daŋ ʒini ka di yoli ka n duma lan Naawuni chɛ o kpe alijanda ka lahi small boy maa di mali zani ni ŋɔ m ba fa m pɔri ni amaa n samli doli mi ka o doya maa ka bɛ booni sama lan yɛli n ŋubi lan tiri mi o maa n na box nim maa 582 o na bi tima di liɣiri wumma tiri wumla adaka maa ni niŋ gbaka gbaka ka o yi wuɣi o zuɣu ni ŋɔ Cham nimaani ma mi 30 million daa bala di pala dadali ŋɔ ni daa lan deei 5 million shɛli maa. Family, sɔŋmiya yo ka nya alijanda. A tooi ŋubiri tim ka lan bɔri alijanda. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chaɣ ti niŋ imaani. M biɛhigu ni n ku jɛla ʒiri alahichi. N life ni m biɛhigu gba ni ku nyɛ shɛm baa. Ʒiri, n nya ʒiri n kɔba kabisirimi. Aba. Mm-mm. Man ku nya ka nir ŋmari ʒiri, biɛrim mali ma mi. Kula ka a ku niŋ adalchi. N zo so mini o ŋahibu bia n-chaŋ tɔbu. Kula sanfuuto ka laa tɔbu maa daa tuhira. A ku tooi baŋ nimaani manija yim din baŋbu yɛla ni. Gbinjin sanfuuto. Ah! Di naam maa ye a mi la nimpolo tinsi maa bee? Ah, a mi kaman taɣa tin shɛŋa yaa bee n zaŋ a chaŋ kɔrikɔ daaiman chɛ? Eh, tinsi beni ka yɛla be nimaani pam. N yaba gɔrim maa n chaɣ n yɛri ni yɛri shɛm ŋɔ maa zaa. Ɛhɛn, sanfuuto maa ŋɔ a ni yɛla di yɛtɔɣa din daa nyɛ shɛm. Naawuni zom ti nambɔɣu. Nimaani ka n nyɛ irin bua ni di fiila. Ah, bula asima polli ka bua maa ku nya bɛɛ ka ya polo bula baa ka o nini ti mɔhi la ashii bua ŋɔ yɛn kpimi ka bula bu nyaŋ maa zaŋ o guui ti blocks ka di zaŋ o gbuna to n-daagi o bahina ashii o ni lumi o nyingoli kabimi ka ti o o o pirinda gɔrisigu zuɣu lu lu o yɛlli nyɛ o ka bua maa ku ʒe n-tiri tani ŋɔ wula ini n daama luhi nyam sheejanima ma mi saɣiŋga zuɣu ka n kpi maa bɛ lɔɣu kam bela wahala ni bɛ la Irin bua ti baŋ ni bi lɔɣu kam bela wahala ni maa. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chaɣ ti niŋ adalchi. Ti small boy so n-nyuri vari, o nyula vari ŋɔ, o niŋ wula? O mini zo so niŋ shintɔni ka zo maa guui gili o n-nab ka lan gbi o pahi n-gbi n-sib o nyina ayi. Ka ŋun dii kpuɣi nyina ayi maa niŋ o, N doo, a baŋla sarika maa maa o ya two teeth n niŋ 10 years. A na ka zaŋ nyina maa daa bahi police station. O mi zaŋ li mi su o nyɔɣu ni pa binsurigu ni. Ŋun bi mi ni o zaŋ mi su m-pahi tab kpila ayi zuɣu. O ni ku ka ti karim karim o noli ni yɛltɔɣa ka bi sabi sabi ka CID maa ti o ni di ŋɔ ni evidence ni o zaŋ nyina maa na ka a doo tim o nyɔɣu ni binsurigu ni n-yihi va kpila ata ni nyina ayi ka di kirikirikiri o lan guurim maa yaha. Nyɛ report ka lan guura yaɣa guuri chana maa report ya ka yaɣa lan zɔri chana ka lan ka teei ya Naawuni chaɣ ti niŋ imaani mabia ʒiri ŋuna n-jɛli mi. A wumya bɛ o ʒiri ŋuna m bi bɔri li m biɛhigu ni because bilichi to ni bɔri shɛm zaa m bala din be tooni zuɣu amaa ŋɔ maa din zaa shɛli ʒiri na karinli dunia nima dihimiya ma tabili adalchi ŋuna n na niŋya bɛ ŋmala tiri alahaji alahaji sahiba haji yuuni ka n ʒi eh maka tiribu chaŋ Alhaji n daa kuli lihira bahara bi baŋ ni kpe sa oh ni ni kpe niriba maa ni niriba dii lan baŋ ni ma laa ni ku kpe niriba maa ni to tin daa labiri kaaba kaaba eh, shetani kɔŋ a daa mi binshɛɣu din daa yɛn niŋ Naawuni daa yuti di tu ni daadam a be biɛhigu ni ka wumdi zuliya nima zuliya wumbu n daa yihi ti ah n ʒimi n ti nya ka Laribaa doo maa ka o ku larigiri o baaji kpiri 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 ka nya ah Kaman ku chɛ laayilahi niŋbu ka ku monitor o nti nyɛla o ni darigi yihili na bɔmp ka o yihi maa ka nyiili maa mi tiŋ kam kaman a yɛli kuui buɣim ni yi taai ka ti kuhira kuui kuui maa to laribanchi gba malila di kuui so o ni darigi yihili mari n kan yɛra maa o ni darigi yihi bɔmp maa ka n yɛli laribanchi ka yaa zan ka daa zan dɛrɛw dɛrɛw ni ku niŋ dɛrɛw n nyɛla polinsi maa ni kuli fiɛbi tingbani ni ka bi yi o yi so zali bahi o kama o nia ni nyɛ shɛm ka o yɛn labili maa ka o yɛli irin laa lambanchi maa n ko n wumdili ni sala kuntayi buhu jaha niŋdi ku bɔri ni o declare shit maa a ni tooi declare la. So kam chani ti shihiri bia n labiri o bia bia ka kan. A wumla lariba. A wumla laribanchi. A bi wumdili. Dɔɣa duwati. Ŋun ko nyɛ bin fam alwala. Ŋun ko nyɛ bin fam kam alwala. Ko ku zani kama 30 minutes sunsuni. N niŋ alwala 587. N niŋ la 587 ma. I sɔrɔ a bɛla ni. Ka ti boli ma niŋ Hajj Muhammad. Man yes, ŋun ta niŋ this food is haram. Man yes, it's haram. Zom Naawuni. Ti yaa be Saudiya. Ti gilindila Kaaba ka bɔbili ka kariti kabi ni nyɛ shɛli maa. Ta ʒe so ŋun ku kuhiri ka suhiri kaman ti mirina ti wum a ʒiya maa ka di ku yɛn ŋɔ yan mali Naawuni a mini n daanabi sɔŋ miya ma di chɛ ka n yi dani ŋɔ ka o kpuɣi paɣa ŋɔ o yɛn kpuɣi paɣa maa gba yin kabisi mi o naba n yi daa yɛn kpuɣi paɣa ka a zaŋ o chaŋ ti fabiri tiri Kaaba zom Naawuni zuɣu Naawuni di chaɣ ti ŋma tab ʒiri Naawuni chaɣ ti niŋ adalchi Naawuni biɛhigu puuni a ku bɔri ni niriba nini taɣi nyin di ŋmari ʒiri n yaba ʒiri be pam bia ŋun bi mi ŋuni n kpɛri ʒiri yɛla ni n daŋ n daŋ ka ti chaŋ n daŋ n daŋ a yaɣa feeruza mani ya gba zisi ma ma mani wani ŋuna yɛda na to nyɛma mani ya yaɣa feeruza because I am too kind because I am too ka chaŋ chacha di na ma a ku kpɛ chacha ŋɔ a to a kpɛla yaa hohe ma o yi lari ŋɔ maa niriba yɛn ni ʒiri ka ŋmari kulli mi no lɔri ŋɔ ni ŋɔ ka small boy so ŋun bi zo Naawuni ka zu no lɔri ŋɔ ni o yɛn zu maa gba ŋun zula bulɔku kɔha kula irin din kama he ka ti bɔri ni a dali lɔhi kom ni larigibu saa ka a lɔŋ ni maha maa ka o zuli ka puuni o kpata kpata ka ŋun kɔhiri laa bulɔku maa ka o di ka niŋ o ŋanima maa mi ni zumi Naawuni di kun yo bahi ma n daa pun nyami di kun yo bahi ma n kanna yɛlimaŋli maa ni yɛn yɛliya shɛm di niŋ yo binshaɣu amaa n yɛn piila bulɔku maa 700 cedis 700 Ghana cedis di bulɔku o ku piili taha nii n daa nyɛli ka bi ŋmɛ gurisiri zaa firin zo maa o ku za one place kama irin ti kom ni ku ʒiya kom maa ni ʒiya ka puhiri wɔligi shɛm maa ka n zo maa gbali pina ku puhiri wɔligi la ka bi ni o ŋmaligi maa ni ŋɔ n ŋmaligi ya n lan malila shee ka ŋmaligira a labi shee maa firizi gbuni maa zaa ni ŋɔ n lan malila shee ka ŋmaligira mi to mɔma Naawuni zom ti nam bɔɣu Naawuni di chaɣ ti ŋma tab ʒiri n paɣi pam ni kama ini ni understand ma shɛm maa because Alhaji Saiba n nyɛla n mini o nyɛla Alhaji an daa bi baŋ ma kama di niŋ ma alahaji di niŋ ma alahaji ba o a ama Alhaji so daa ti ta bini ŋɔ chips shɛli ka di siili bɛ lɔba piɛlli ni man daa taali ma ka bo lariba Alhaji a bi dihimi tabili man daa ba maa mi pa Saudiya ni ni changeri la laribawo ni Naawuni di chaɣ ti ŋma tab ʒiri Naawuni chaɣ ti yɛli yɛlimaŋli mani n chaŋ bimbila ti da sakoro 5 cedi di mini nimdi ka ŋun kɔhiri sakoro maa di ʒiya kuhira a nyɔŋ ŋa a chiri ku dali shɛm maa yaɣa yɛn nyɛ paɣasara ka bi toli zom Naawuni ya ŋɔ nim ban darila kpalaŋ pihi sakoro 5 cedi di mini nimdi n yi bɛ n zo ʒiri birana ku ŋɔrila ŋmana anii na ti zali ka nima bɛ di zuɣu man ku ʒimi ka bi ti kula nyɛ kpaka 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 turi ku kabila bɔri na maa ni nuu maa ban bɔhim diɛm ma ni wula no a sakoro maa nyuli na bala mali ni wula mi maa ni mali saaya bom Naawuni sakoro 5 cedi kini ti zaŋ biɛri mali ma mi mali n paɣari saaya kuŋa kuŋa ka n chɛri ka n ma so ʒiya kɔhiri shinkafa kuŋa kuŋa a yaɣa bɛɛ jɔŋ manager tin daa kanna ka n zaŋ manara la tin zo soya jiŋ zuɣu bin kpulli ma Alhaji Mamman gba yi pa zisi ban zaŋ shɛba chaŋ Saudiya kuna ka ŋun poti niŋ bila wum Dagbanli bi ko n puhi fɔŋ ni jiŋli di kunya wahi isna salasa ka di tani ŋɔ ishirun ba tani ŋɔ subhanallah ŋun di la ŋman gɔhi sɔni ŋɔ subhanallah ishirun zom Naawuni I'm sorry. Din bɔŋɔ nim zaa yina ya ni ishiru ka ti gbara ya ti paɣaya Naawuni di chaɣ ti ŋma tab ʒiri manija maa mini yɛtɔɣa ni nyɛ shɛli n biɛhigu ni n gba ku jɛla ʒiri mani n chaŋ mɛyɔnya ashee yuŋ ban yɛn gbihi zan zuɣu mɛyɔnya a gba mila tinsi yɔ ka gbaai beega tinsi pihinahi ni ayi ka ti a mi n gun yɛ ka paŋa paŋa ka n sihiri n bɔnje ka vi zɔŋ a mi an bɔri ni a kpɛhi ma taaya di yi na gbɛ waa sulinsi ban bɔŋɔ nima man jɛ shee ti baŋ ba mi ni ku yɛra maa ya kom ŋɔ maa ŋuna n bi diɛmdili kom ŋɔ maa guubu kom laa kaman ku booni li a ni tooi nyuli ka di gari chira ata ka ko nyuri bilan gbaaga paɣa so n paŋ o yidan liɣiri ka o ko n paai yiya yaha maa mi salaŋ saha ni lan paari maa ka o yidan di kpɛna ashiri ku mali paɣa ka din pa laɣiri paŋbu zuɣu ka o kpɛna ti mɔɣisi ni ŋɔ Adisa yuun di yaa bɔri ni a help ma 2 weeks ni ŋɔ 2 weeks ka n ku bɔri ni a help ma ka n sister ta ni ŋɔ hey ya n miya n miya la darigi maa n bɛ n paŋa zuɣu n bɛ n paŋa biɛɣuni wumba a ni ŋɔ yɛlila ka n yab gba ku yiɣisi baali o bi garigu mo mi o paɣa ni bɔri binshaɣu o yim ka kana ka o paɣa bɛ daangi ni mondi saɣim ka o ku kpɛni ti gbaai kom ka zaŋ o nyiri chaŋ yina alahabiɛri bee alahabiɛri o ni zaŋ nyiri chaŋ ŋɔ yina ŋun bi kpɛ duu gba o o zaŋ mi chaŋ daangi ni n ti dabi wuɣuri buɣum ka naan gbaai yɛlimaŋli din waɣa ŋɔ maa n niŋ o gbali pini ni ka gbabili ka lana ko zaya n paɣa mi na ku damdam shɛri o yɛn gɔɣisimi lihi o yidan tooni ka niŋ irin kom chuɣu chuɣu n bahi ʒɛri maa ni ka tibisi buɣum niŋ saɣaduɣu ni ka damdam saɣafu maa ka vɔbisili ka di ta niŋ n biɛhagu ka di zaɣ waɣanli maa baani ni zaɣ waɣanli maa baa o yi zaŋ ŋun gba di yom ni ŋɔ man zaŋli taɣisi n bira kuriga anahi ŋun ta ni ŋɔ yom yom ka chaŋ ti deeli na chaŋ ti deeli na hali a ko yi ka kɔbiga ni taai bimbira ka a biri zom na nyɛ ŋun di zaɣahiri yi ka gaŋ maa nyɛ yi pa ka irin dadali ŋɔ ka ti brada so Taba na ku be yiŋ lihira ti ku labimi teegi ʒii ŋɔ title maa nyɛla tooli tooli inshallah ti mini Alhaji Kpakpayili Zaachi Maka ka o na ku yɛli ŋɔ n-tiɛha n chaŋ daba ayi next week polo ŋɔ n du Arafa biɛɣuni n san chaŋ a san labi biɛɣuni din mali biɛrim maa kaman bɛ ni ku mi kaman chani Ghana ka di ka niŋdi fast maa hali n jɛ daba maa bɛ tali maa m bindira dabili ka di ku nyɛ a ni ʒila a ʒiya nima ayi shɛba ni Alhaji so ka Alhaji maa ku ʒiya ni zuŋɔ daba ayi ni o bi di ti kari ni n kɔya ni gbaagu dɔri shɛli yuli n bala Saudiya doro n nyɛli di kabisirila tiba ni n kɔya ni gbaagu mi la dɔri ŋɔ n kɔya ku gbaaga m maa zom Naawuni. Ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ a yi kpe social media ka kpa bɔba ni yaɣa zaasa dihitabili beni ni kadama di nyɛla binshɛɣu din deei ʒiya. Tiri na kuli nyɛla ban labi biɛla ŋɔ maa ka yɛn ti niŋ kɔhimma ti zaasa mi ka di nyɛla sports water nima a yi boli nyin bolli ni diɛma ni yɛn jɛm kom bani n-nyɛ ban ku n-tabiri sɔŋdi ti ʒii ŋɔ maa yɛltɔɣa pam mi pun yɛli zaŋ kpa lala sports water ŋɔ maa polo di yi niŋ ka a ʒiya ka di ŋmanila a ni go n-kabisirimi bee a ni gbaɣirimi a yi nyu lala sports water ŋɔ maa Yɛchichibili nyɛla binshɛɣu din yɛn kana a ni ka a ni tooi n zaŋ yina ti zunzun guli. Dɔriti mi ʒɛmani m-bɔŋɔ. Di zuɣu di yi niŋ ka a nyuri lala sports water ŋɔ maa nyɛla binshɛɣu din yɛn mali sɔŋsim pam. Ti mi ka niriba pam be sambani ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ bɛ dabilim dii lahi pala binshɛɣu din mali yaa. To ni a yi kpɛhi lala sports water ŋɔ maa nyuuni Naawuni gaafara di gba zaasa nyɛla din ni tooi n sɔŋsi zaŋ kpa lala doro ŋɔ maa polo din yɛn che ka biɛɣu yi ku neegi. A mini mamliya sunsuuni la shishiira ŋɔ n-kuli yɛn nyɛli. Din lahi pahi nyɛla bebe. Bebe nyɛla ti zaasa ni wumdi shɛli yɛltɔɣa. Di kpaŋsirila dabilim ka di mali yaɣa pam. Di yi niŋ ka a dabilim ka yaɣa, ka nyin dii ku kpiɛɣu bebe ŋɔ maa nyuuni n-kpahi koliba yiŋ ka yuŋ paagi Naawuni gaafara n-ti a ka so yɛn yɛli. A naan yɛli ma di chɛmi ka n ti binshɛɣu. So daa nyuli bebe maa, o daa nyuli. Ashee a ku nyuli ka a imaani kana, ashee bɛ furila la faliŋ ka sa kpalansi ata. M bi gbaai. Bebe maa yɛtɔɣa ka n ku man dini ŋɔ ka a lee lahi zisiri ŋɔ bee ka daa n di yɛli di nin viɛla ni nyɛ shɛli ka di zuɣu bebe nyɛla din be zuya maa ku yim lari yɛla ni imaani ka ti ʒiya niŋdi maa a tarila samban nim maa bɛ min lahi ʒiri ka ti bebe be zuya herbal center a yi kana nimaani n ti bɔri a nyɛla ninvuɣu so ŋun ni tooi nyɛli a mi bɔri ni a lahi n kɔhili saali di gba zaasa nyɛla binshɛɣu din be nimaani zuya herbal center bɛ mini Sagani TV Bɛ kuli nyɛla ban ba dansi ni taba. Zaachi shɛba n-yɛli ni a ni booni tiŋ shɛŋa yuli maa ni di ka Google. Eeh n tinsi maa shɛli ka Google. A Google la a ni di wahala because zolɔŋ ni tiŋ ku tooi mali Google bee kaman a yi di n kom puni. Kama kom puni n ku mi tiŋkpansi 587 n-dɛndɛ kuulu n-yaai Avinjahi amaa ka n ʒiri ŋɔ n daabiri ŋɔ nuu. E to a ka n imaani ŋɔ a ka n imaani ŋɔ niŋ ti bin bɔri shɛm ŋɔ Naawuni di dahim ti yaɣi ti imaani zuɣu. Wumma m ba so m bɔri fuhibu ka o dapali mi mali liɣiri ku la laasiya la liha maa ni ka m bɔŋɔ ku yɛl o dapali maa ni di yi pala jɛrigoonjɛ nahu ŋun ni tooi pali kamaa ti paaki palli ŋɔ. N pili n li sambani ni maa ka inside maa ka n zoma gba ku chaŋ ti dali anahi maa n nabi ti zaŋ o zali alahaji chaŋ jiŋli ni ka kana ka nakɔhibili maa maŋmaŋ ku zaŋmi yi kpaŋa ti alahaji zom Naawuni yɛn suham alahaji di wabisi nahi maa nyaaŋa ŋuni ti alahaji ŋuni ti di ŋmari shiri Naɣikariŋ ŋɔ ka n zaŋ ni ni m-pa liha ka ku wabisi o nyaaŋa. Nyɛ n wabisili ŋɔ bi o kpariti ka o maani pari maa. Ashe alahaji naba nyilibu shee bala. Alahaji ŋun ni kaai ti zaŋ o nuu shihi nahi gbiɛɣu ni la illa ŋun baŋ boya. Nyimsa gburigu ʒini maa ka o zaŋ alahaji fiɛbi nyimsa gburigu maa 80 times. Ka kuuni kpuŋ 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 ka ti va n-chaŋ ti guhi ka alahaji ku ʒiya n-tiri tahi ni ŋɔ gaaba o bi kpɛm sani ka o boli maa. Kɔhimiya naɣ maa, kɔhimiya naɣ maa da bimbili ti ma. Ka o da pala ni wari ŋɔ m baa ti nyaŋ bula saɣisi ni ŋɔ. N lan je yila bini, n je yila bini. Damiya jɛŋkuno. Jɛŋku ŋun ka bɛ mi zaŋ pa liha. Bɔndali ka a mi ku nya bɛ ni zaŋ jɛŋkuno pa liha. Naawuni di chaɣ ti ŋma tab ʒiri. Naawuni chaɣ ti niŋ imaani. N yɛn yɛlila Dagbaŋ paɣiba bee Tamali paɣiba, zomiya Naawuni. A yi niŋ tuuba ni, nyin di chaɣ banchi galisi din ni. Man ba piri kuŋgubila tuuba ni n-fɔg o nimbila. O nyilim ka di furi o nyina ni ka o darigi ka di kumdi kuus. Ka nimbil kom maa yi n-kpe o nini ka o laya ka tahi ni ŋɔ yɛli m-be a din ni gba. Naawuni, nyin leela a nimbil kom ka lahi yɛli di yɛli m-be a din ni. Ban yɛli ni ŋɔ a ni o ŋmaai la bɔrili pahi di zuɣu. Zom Naawuni. Naawuni chaɣ ti niŋ imaani. Naawuni di chaɣ ti ŋma tab shili. In bilivi ni faansi gadama mini makaasiyo yɛla ŋɔ di chaŋ pumpɔŋɔ di chaŋ nimmɔhi ka yɛtɔɣ bihi ka n yɛra maa. Ti small boy so n-kpi ka ti ni zaŋ o gari ti chani sɔɣibu tuutiŋli mi ka ti daa yɛn sɔɣ o. Ti ku zaŋ o n-gari ti gadam yiŋ sambani maa ni nachimba bi ʒi m-pata ni. Ka kum maa maŋmaŋ ku yiɣisi adaka maa ni ʒini, ashee gadam faansi nyo n-di tahi ni ŋɔ, All eyes on me! All eyes on you. Ban yɛn o chɛma ni nin maŋa ban ne all eyes on ka ban bi mi ere laadiri ŋɔ maa Naawuni chaɣ ti niŋ tab adalci. Yi lari ŋɔ maa bɛ yɛn zibisiri ti mi. A gba ʒiri ŋuna n jɛli la n biɛhigu ni. N ku jɛ ʒiri n life puuni. N gba wei n bala. N yɛn kala nir ni yɛn kpi ka di fiila. N yɛn kala di sarati nima maa mini ku ʒiya ka loori ŋme n ba so. Ka ti niŋ ya o la ilaha illallah kalu inna lillahi ŋuni tani ŋɔ chɛmi o na bi kpi. So bin ku niŋ inna lillahi maa ŋun bili ni bi pun tahiri o la airport ŋɔ chɛmi ni maa ni n wurim ma n na bi kpi. Som Naawuni ka n ba so ka o nyuya chani tirata dao siɣili saani ku mi maa o ma mini o dapali n chani ni bi ti da tirata maa ashee loori maa pun watamilo biɛni mi ka loori maa sama sɔriti N zaŋ ba fiɛbi tiŋ labi yiɣisi zani n-lan zaŋ n tɛha yi bɛn zo ʒiri because n daa dabila baanjira nimaani. Yi bɛn zo ʒiri loori maa daa tiligira 40 times. N niŋ li 39. N niŋ li 30 alahaji m bila yɛn booni. So n niŋmi li 15. Din niŋ saran saran gbaŋ gbaraŋ gbaŋ n nabi ka Buro so lu a shee o dolila naɣibindi zuɣu. Kula nahi ni na ku nyɛ bin palli maa. Ka ti ni kaani ti ti gbaag o ŋuni ta niŋ o afa nima di chee ka pɔhim kpɛm puli ni. N nyɔri n yina maa a bi nya m bimpukparigu. Ka ti o ka a bimpukparigu maa. Ka n yɛba ŋun ku bilibili o bimpukparigu maa. Ka bi yɛl o n yɛl o ti je n yɛba ka a bimpukparigu. N ŋɔ di ku chee ka pɔhim kpɛm n puli ni. Boli mi la dɔɣita nim pɔi ka na tom Naawuni. A tooi doli naɣibindi zuɣu ka ta Naawuni dɔbisi na m-bɔŋɔ, Naawuni chaɣ ti niŋ adalchi. Paɣa kpeen so bihi n-ku yi o yaansi. O yaaŋa n-yi sambani nti o nyɛla shɛta bihi ŋɔ so ka o ŋmirig o 500 Ghana ka tom ti o shinkaafa ka bia ŋɔ kuna n-gba ti ŋme o paɣa erin 20 n-yi biɛɣu lan ka ti ŋme o paɣa 20 a mi o paɣa ni daa yɛli shɛli ni ŋɔ daamata ka ti bini maa yi di ne nini ti naan ŋmaai kaari tili Dɔɣu maa ka ŋun yɛn ŋmaai kaari so bela ŋun paɣa maa n yɛri laa yaaŋa maa n ŋmaai kaari dini ka ti sista be ti sista be Accra ka ŋun kuɣili m baana ni o puhi ka ku damdi tingbani da siba m ba. Ŋun ba sa na ka Ankara be wula. Ŋun ta ni ŋun ba niŋ ma gaafara n dabi mi. O ba ŋun yo ni ŋun ŋun ni. Ko ŋun ni maa ni. A yaa bi nyari niri ka damdir o tiŋa. O ye ŋun ni maa ni. Data assistant Ankara fɔni ko ye. Gbachili. Gbachili n Ankara. Gbachili di bela Ashama side maa. A ku che bɛ. Ashama na. Ashama. Bi mɔni tira Ashama ni bi mi imaani yɛla. Uma ma bi mi ni kirinsi boon la kpakahili gbaŋɛ gbaŋɛ. Ti ʒila daani ka kirin pa maa ti ku fura ni ŋɔ gbaŋɛ gbaŋɛ yahoo gbaŋɛ gbaŋɛ yahoo ka mɔhi ka guli ba ba ni kpakahili ko yɛli maa ni kpakahi suma lan paana mani yɛ ma bi bɔri ni yɛli di nyaanga ka ti yaa lan bɔhiri mali because mi laa nyɛ man daa bɛ nimaani nya na o chaɣ ti niŋ tab adalci n ba mini o yi kpɛrila n chana ka o yi kpɛrila ŋɔ pihi loba sabinli ka jɛni n ba baŋ ni o pihi loba ashee bilichini n ku nyɛ bindi n ku nyɛ aduwa mini kawana bindi n zaŋ ni roba na ti labi ka n ba zuŋɔ ŋun kpuɣili ka mini la so n daa aduwa ka di faalu ka da pure water one cedi bi ku chɛni ko tiri yɛli n ba ni ŋɔ na kɔhina yɛn kpɛla yɔɣu ŋɔ ka yina ashee ŋun bɔri ni o kpɛ n ti ŋubi aduwa ŋɔ kana yina o kpɛm ti mirigili n nyiili n ku ŋubira n ku ŋubira n ti kawula n adu kuran tinu bala yo ala sani n ba ko ba dun zan kom na n pela bindi a pe bindi ma yo la pe bindi karinya ŋun bɔri ni o di yi o nyaanga shɛm maa na o pela bindi wa abo abo ya yina hɛ ti pela bindi Aljanna shɛli ti yɛn kpɛ maa kpɛ. Naala yɛm n daa sɔŋ ka bi ŋmɛ aljanna di nyɛ a ma kpɛm bia n daa kɔɣari koko tiriba n tooi nyɛla mani yaaya ni wula Nangban pɔb kara niŋ ba ŋmaara ase na. O alheri man nyama mani a bi nya ni nyaɣa jambɔŋ ŋɔ n yɛla n yɛla adalci ka a bi understand ka n kpahila a kpali di zuɣu man ŋɔ man ni diri tima man bɔrila ti karili so a na ku silim ka tim maa bi kana ka a zaŋ laa bini maa maŋmaŋ feesiri lana tim maa kana n ma naawuni zaŋ ti na n bɔɣu ti brother so n bɛ n gbaŋ nya n yi bɛ n zo ʒiri n booni tinsi maa yin di lariya ya bi mimi Nangban pɔb kara maa. Daawuribila ku lihimiya kama kpɛ ni yaape ka ninsal noli ni to ku bɛ kama tambali ni yaape n zaŋli labisina a leegi ka shin dimo nangban ka o yɛli ban zaŋ 70 cedi to ni o kana tamali ti ŋubi jollof ka kuna ka bi ti taɣasi o nangban kpam n zaŋ chim na yili shinkaafa binyahari ka ŋun kana ti ŋubi shinkaafa maa 6 cedis ka kuna ka bi bo paɣasara pihita ni anahi ka bi ku tam tam kuɣu bihi zuɣu ni bi kuushin nima ka di kuna ta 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 puu ta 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 puu ti ti yɛn nyɛ yolo yolo gaɣa maa 53 ka tiŋ maa naa maŋmaŋ yina ti zani ka tahi ni ŋɔ gbaagba gbaagba naawuni yihi maa naŋgban piba ŋɔ ta tabi ti ya ŋɔ ŋun ŋmali ka tahi ni ŋɔ tɔŋ na steamiya ma n yɛ ŋun na steami ba ma ka bi na taɣa kpam yɛn je yɛla maa naawuni zɔm ti naŋgban yɛba naawuni di chaɣa a lari lari ŋmanila ninkura ŋɔ zuɣu ka n lee niŋdi adalci maa ninkura ŋɔ maa ba bi lihi zuɣu ka n niŋdi adalci ŋɔ ti puhirila jiŋli ka yɛn nyɛ bin sabinli ni do a tooni ka naan ʒiya yɛri o suhu ni ŋɔ a baŋ a lɛligi yɛn bala amaa din tooi nyɛ sakuɣu di mi naɣ pala takara bala o suhu ni ka o yɛri maa o ti yɛn ŋmɛ gbiɛɣu maa a ku zaŋ a nuu daali ŋun ŋmɛla di zuɣu kpuŋ ka nɔŋ maa fiɛɣu ka o zuɣu ŋun di yiɣisiri tani ŋɔ n balli maa kuma yɛla nɔŋ bala bonda ka a yɛlo a suhu ni ka a yɛri li maa a bi yɛlo to daa ku bali maa ka o yi yɛn puhila jiŋla a zafari jiŋla ashee small boys kpɛla ti jiŋli maa di siilin ni ni bi ti gbahi jɛŋgbara anahi so ti bela jiŋli maa ni ah daadam di tu ni kama a yɛn puhi jiŋli ka a sɔŋ a niŋgbuna tingbani ni amaa yi bɛ ŋma ʒiri ti limam maa ŋɔ a limam jɛrigi n daa nyɛ ŋun yɛn puhi jiŋli di ŋmanila o mini so yɛn zabi bi ku yiɣisi jiŋli maa ni o yɛn alhamdulillah Allahu Akbar nabtini wumla sili maa ni ŋɔ n doo to ku chɛli ka ti chɛ nyaangi nim maa ka bibigi ti o n dani maa dama dama ŋuni n bara ai bi noli chɛli lutaa ka o pun labina ti safu maa ni n lan wumla sili maa ni ŋɔ to yi pa gabi ni maa ti bibimi bi zaa a mi jiŋli maa ni alhaji maa maa daa ku ka bi yina n guura ka yɛlo dapaa ni ŋɔ ti lasari saa yɛn kpuɣi namda maa na yiŋ yaa lasari saa yɛn kpuɣili mi na amaa biɛrin shɛli yaa paama yaa savuligu mini kumbu ŋɔ maa Yab kun bum na o ba try. Aba. Ti babala. Ti babala. Yɛlimaŋli ka yɛn yɛla maa. O mini limam bɛ zabila lɔŋ zuɣu dalan. Limam n kana salichi sani ka salichi paɣabili zaŋ saɣim na. Salichi ni piligi ʒɛri ŋɔ. Ka lɔŋ beni amaa ka gbali yinga nyɛ gbalibila ka gbali yinga nyɛ gbali karili. Bɛ na ku ŋmaala bɔra ayi bɔra ata ka Alhaji pun darigi sibigi gbali karili maa. Kai! Ka ya kumbu na revice n po na bala kan yego parigu. Bala kan yego parigu. Ka yona ra ka ti da naɣibili to ka no filim free. Zom na wuni long bi ka yin tiŋ na mun po na ku nya understand. Yɛlimaŋli ka n yɛli. Ka chaŋ sabili mi ti nya dini. Eh sabili maa ŋuna ma maŋmaŋ n daa ku ŋmɛ buŋ loori. Buŋ! Ka ya maa ku tiɛ shɛli ni ŋɔ hoimba hoimba ka n kana ka bɛ ni ŋɔ driver maa nyɛ n bala maa ni eh wa driver a di ŋmɛ n wei jira ŋɔ maa so buŋ a di so n buŋ ŋɔ maa n ku ŋɔ buŋ ŋɔ maa ŋuni n chaŋ ŋmaari maa ni ŋuni n chaŋ piɛbiri shɛli adabi ka yɛltɔɣa bihi n daa nyɛ Naawuni chaɣ ti niŋ imaani Naawuni di chaɣ ti ŋma tabi ʒiri n ba so n nyɛ nyɛ kurigi lana ka nyɛ tractor driver tractor maa mi di ku nyɛ daadaa tractor gurugu bihi maa ka o ka ti kɔri n ba maa poli ka tractor maa ti ku ŋmaai dibaayi ka o di sheena ni ŋɔ oi la ilaha illallah afa cheera n puli maa n po na yi bi zo ʒiri shi n dimi nyeeni maa n kpim ma Naawuni loori maa dini n bahiri nyiŋ mɔni dini tiri n bihi laɣidira man yaba chɛlli zalla n ti ŋun daa tɔri naa maa mali a tractor ka bi daa zaŋ chaŋ piɛli to dinni ka n nyɛ Dagbaŋ bia piɛli vuhi Dagbaŋ bi shɛba mali vuhi Sayayo. Sayayo o ku sin sayayo maa ka tuɣili ti kuhi maa pia yuha anii kparibuha pɔi ŋɔŋa pihita ka o na sirinda sayayo sayayo ma niya n baŋ ni n zo maa ŋun tum tum kara yuŋ pini ka o ku ka o sahi yooi an bilibi o ni ku ku yuŋ pini maa ŋɔ ka o sahi yooi n gberi zu ka ka ti chana so a mi alawla n ŋɔna tinsi ba a mi alawla ka seere kala a ʒini maa ka bɔ n bala ni tiŋ yuli n bala Spanish La Liga. Ma Spanish La Liga ni baɣala bɔ n bala ni to nimaani ka bɔ Zaati Spanish La Liga maa Spain League. Ka league tiŋ n bala ban kɔpila laa tiŋ maa yuli maa ti small boy sora ŋmɛrila bolli nimaani an ku yɛli shɛli polo maa ka kuna bile maa na niŋ a barika niŋ a ni nyɛ kpibu saha ŋɔ nyɛ kpima an kpɛ alijana ashe bile maa ŋun ni kuna ka o ba piri ti sabi wali shɛli tuo maa o biɛhi zaa leela iron rods o daa kabisi silimiinsi maa naba pam ŋun ku taai ko a yi wula kpɔrɔ o bia n kabi maa ŋun ku taai ko biɛla kpɔrɔ ka ka bi coach maa maa tiri tani ŋɔ awkal bench bench dama bolli maa ni pili na bi yisi half time ka pun kabisi niriba pihi tab gbaya Jɔn kpɛm. Jɔn kpɛm. na to tina bɔɣu ma la ninsal n to ku suhuri Naawuni mali Naawuni ti ma binbarigu a yɛn yɛlli mi ka daadama niŋ understand Naawuni bɔrila kahigu a ku suhu n duma la Naawuni ti ma moto ka a yɛlo la bee n duma la Naawuni n bɔrila laɣa maŋa din ku nyɛ laɣa piɛliga n ba ŋɔ ku suhurila Naawuni n duma la Naawuni ti mo liɣiri ni ka o nyɛ binbarigu binbarigu ŋɔ o bi waligi o bi waligi Naawuni o ti ku kpuɣila nyuya ka di ku ŋɔ saŋgani kiu ka o she ka po gbaanjani chara nyɛ poli maa ka po gbaanjani yina n zo maa jɔɣani ka o sheli ka yɛli ŋɔ ka yaɣa Naawuni zaŋ bini ŋɔ gba mi yina ka chaŋ ti buɣi baɣa ka baɣa maa yɛli ni o mini Naawuni daali kabili n pali maa ni o daa suhurila Naawuni ni o bɔrila binbarigu ni laa binbarigu maa ka bi tooi maa n bi i bɛ n zo ʒiri kula dalila n bi zaŋ mi kana Zagbɛla ashibiti ŋɔ ni ka niriba pihi tana anahi gbubi poli maa n ku dandili ka di soori tiŋa ka ku dandi poli maa ka di soori tiŋa bi din soori tiŋa maa shee poli la ni ma o jɔɣi ka di tani ŋɔ di yɛn nyɛma n zama luhi maa ni vum bini di ko nyɛma n zama luhi ka n vum bini Daa yina lahabali tura. Daa yina lahabali tura ka nya Sagan zuɣu news. News zuɣu. N dila shahara n yɛli. A baŋ a Naawuni tam nyɛbu sani na kpan duuri ka shikuru ka bi sɔɣi ya ti ni ku ʒini ka shikuru maa ti lahi gu o pɛn din kanna nimaani ka n ku nyɛ bin sɔɣi shikuru bila ka o lahi neei ka o neei labina n ti naan bahi o baa ni ŋɔ n shapina maa baani ashe chiya maa ŋun lahi needira shapina yaha a shini tooi be chiya maa ka lahi bɔri shapina Naawuni di chaɣ ti ŋma tabi ʒiri Dagbaŋ daa zo fafa doo nuu. Di saɣaya biɛri n laasi o ku nyɛ tinzun la n ku ba ma bilaayi din ya gbani n daa dari ya mi nyɛ ma bilaa a so chɛni ti gbahari farifari doo ŋɔ nuhi mini o toli toli nima farifari doo maa ku baɣami N ti nyɛ n yɛbu ni kana n ti su noo maa wa farfar doo maa di niŋ ŋɔ di tahi ŋɔ n di yɛn daala a nuu maa bahi di zaŋ na ŋɔ niŋ a di yɛn zoom maa ka di yihi subili na a yi bi nyɛ farfar yila puuni yili shɛli yili nyɛ n cheela a puli ka tayi maa ku fahi yɛn nabi ti teegi a yi soba yɛla ka ku tahi niŋ fuba chacha ŋun bi sɛ baŋdi bi kin ti ko vɛsi silina wama din da ka nyɛ kama irin ninsal ni fiuchi kama fa kama zuliya o ku fiuchi farfarisili maa ka ku fahi yɛn ti tani ŋɔ play play the whole world kina yi soba play play the whole world to be champion ma fara boni she don't know say I will come play this guitar to be champion. Fuck! Champion no easy. Champion no easy. Play hard. Ibe ngwajire. Yen zowara wo zowara wo wa ha ntogu chabe ntogu barga gwa kama na zani warle. Kama na ku zani ma no warle. Na nzom sina bo na ndo chat mata je. Zachi tum ti kpalim kpaa ka ti Kpalim kpaa. Aba kula kpalim kpaa. Ti sama na. Inzu kan yimma ka kuna wa. Ala isa wa inzu kan kuna wa. Ala play ka chen ka. Tanga. Oi. To ko jean mna ko yisi zan chan 9:30. Asfa shi tem da. Dan kam nywe ma bi bin sha. Do zan le kpalim kpaa wa ti ti ka te. A je table. So bien. To chan ya ya te manu mo yeto. Ndiamba som nawuni. Eh? Chel nyule. Nyimna yi dan do e bihira. Ka nyin zan zan le ka gel yela na yel ma yi dan ma. Nung filo pa. O sister woni ni ko yidan ko ngo no ko yan. Gosuma ko bihira ma. Ko ko no yidan no tabe tan pe. Ko yidan yisuko tan. Mbor ni mna ti lab bihi ka fiuchi n zan no n yel jamiya lo no yi mo ni ka ja. Godin mo fiuchi. Godin ka mo kunya den fiuchi. Yawa. Jirin na njelin biha ga. Ala sima na ku yelka ti cham. Eh o la pia. Chairman. Ka ti chon ku yela shi mahama na no la 40 40 sire no den ne. Kan ku dum nyina ni ti kan yeb so ti pile ka kana. Nti anu afa cham ti pi mahama. Me yawa yema mbongo ma yar nyir lan sone. Wanu mama yara ya cham. Kan cham ti pi kana te poabale. Ke 40 ke 40 ka 80. Kan zan le su ka lan mahama no. Ka benle. Dan son da bana ka ko watchir ganna tlan yisi cham pi woni tanu he soirée. Kan le na won tanu la bonati. Mais o yam yam ma tambi ka yam pi dai ma way way la manati shi ar ko ngor le. No no barka. Illa na benzi. O to ka yi ka kuna ma. Eh Zachi to ka ma to kuna. to ka pa pa. No, To ko zan she ti so nyon ka sagani TV zo mbo. Insha Allah. Na nga fara bakwai she din kanna alare dai. Alare din kanna. Din kanna. Tin la be junwa pu. Insha Allah. Insha Ai tina ba kuna ba na kana. Ko ma anyen kama ma wani kunan free ma. Ni ji so kam chang ma ko na na ma. Te karzo ki chang kuna gana. Nirman san vaje. Zachi. Eh yawa. Ko ka pa. No no ba. Ba No, ko no. pa. Ncha sagan ma ma ncha ba zesla imani la ma. Eh do to yin samba na ma ma nji ta ni no ko zesma. A a iman ka pi. Ni do ndi ta man da no za so kan dia shara na. Man ya gba di ta le fu wa. Do zo tun ko ye sham da ka da wa. Da gamma. Da gamma. Na wi party bakwai shele din kanna alare dai. Insha Tin la be junwa pu no. Kurga wo zo ni. Do zo to kpon so kam za sa nta am ta alare dai nguna. Bakwai nyɛla la la shishira ŋɔ maa ka ti kanna ti malli n tira zaachi ŋun To chaŋ na yɛla nyɔhini paɣa ŋɔ yɛltɔɣa n ma nima zomi Naawuni i gba ni niŋ ool biɛla maa i yɛn da i irin i paanti nima i darila paanti shɛŋa din mali jilima o dala yaayɛri paanti maa ka jɛngbara ŋubiri lɔŋ maa ni mantiri maa ŋun paɣala mi pa ka chaŋ timba market ni o ti bo soodaasi na ti duɣi ka o bia ku kpuɣi jɛrigu mini daa nyɛla asima bɔli maa n naan zaŋ o ma peto maa ti yɔɣiri li ka ku fura ni ŋɔ kpɛkpɛ ma kpɛkpɛ ba daa ma kpɛkpɛ ba daa kpɛkpɛ ma kpɛkpɛ ba daa ka di ku nyaa ma peto ŋɔ e bɔ ti puya ka pa na na barka na No. pa pa La Last sports water ŋɔ maa Eh. n tiɛha di nyɛla ko shɛli Ka yɛltɔɣa bala. din tiri energy pam. Di ku niŋ ka a bɛ n ʒiya ka a ni kabisira ka n dee ku nyuli viɛnyɛlinga. Di zuɣu diɛma ni yɛn diɛm kom bala ŋɔ maa din tooi chɛ ka yaa kpiɔŋ niŋgbuna puuni ka a ni tooi chaŋ chaŋ kpɛŋɔ. Di nyɛla a malila tuma ka a niri gbaɣa ka a bi tooi tumda. Nyin dee ku nyuli yaa maa nyɛla din yɛn kana a niŋgbuna puuni ka a lan zaŋ kpɛɣu tuma puuni. An Ka believe mali ni Saudiya nim gba mila kom ŋɔ. To, din paai n yɛli ŋɔ n bi mi. Larabawa nim ban booni la fiyon. Di chaŋ katiŋ. Eh, di chaŋ katiŋ. Di zuɣu bebe supplement gba zaa sa nyɛla ti shɛli din kpaŋsiri dabilim yaa. Di ku niŋ ka bɛni ka yaa di lan ka goro maa polo a mini maamiliya ka di tooi chɛ ka nyɛ nyɔnigu bɛni. Nangban kpeein bihi. Nyɛ nangban kpeein bihi. Nyin dee ku kpɛhi bebe nuu ni Naawuni gafara. Di nyɛla din yɛn mali dundɔŋ maa bukaata ka biɛɣu yi ku neegi ka di nyɛla la shishiira ŋɔ yɛn nyɛli. Di zuɣu a yi bɔrila bebe a nyɛ ninvuɣu so ŋun ni tooi ŋmɛli Zue Herbal Center bɛ mini Sagani TV bɛ kuli bala dansi ni taba. Ti ni ku wum so kukoli maa n-nyɛ zachi. N tiɛha ti ban be duu ŋɔ puuni ti galisiya pam n ku tooi boli sokam zaa sa yuli. Jɛbu maa chaŋ pahi tɔɣa chɛ ka na naai. No, n jɛla ʒiri n life puuni. Wumma, a kana mi nyɛ irin Dagbani n ku nya ka a wum Dagbanli. Kana n bɔri ni bɛ yɛn ni kama silimiin tiŋ niri nyɛ o. Ma tiŋ ni chaŋ kpaŋ, di ŋmani silimiin tiŋ ka n yina maa. Amaa lihi ma. To silimiin tiŋ ka yina Silimiin tiŋ ka n ku naa yina bin maa. gbaŋ ŋɔ. Ni bin gbaŋ ŋɔ. Bɛ yɛn deport ma la bini ŋɔ maa. Ma, I'm going to Sagani. Bee wula. So zomi Naawuni. Tin ku yɛli shɛm maa, kɔɣa bi ŋmɛli o ŋahili yaa, zuŋɔ dali, n kihi tum bu n baa yaa, zaŋ diri o daa. Yi so wum kɔɣa bi sili ni yo. So wum na bɛ yo. Wula ka n di yɛli? N kihi tum baa yaa. Ko di ŋɔ nyɛ ko wɔɣila la. Inshallah. Inshallah, ti paaya.